Bonswar e byenveni pour swiv News Extra. Parey ou'n kapab swiv dan nouvel resaman, Sesel e Mozanbik in dakor pour kolabore e etabli partenarya dan diferan sekter pour ede ranforsi zot lekonomi. Sa ti pandan sa vizit deta 3 zour ki Prezidan Danny Faure ti al fer Mozanbik resaman. E dan News Extra tanto, nou retras en pe vizit Prezidan Faure Mozanbik. Mozanbik i sitiye sides lo kontinan Lafrik. I baliz avek Latanzani, Malawi, Lazanbi, Zimbabwe, Sid Afrik, Swaziland e Losean Endyen. I konekte avek Madagaskar par Kanal Mozanbik. I sitiye 2666 kilomet avek Sesel. Mozanbik i en ansyen koloni Portigal. I ti ganny son lendepandans an 1975, zis 2 an avan ki Sesel ti ganny son lendepandans avek Grann Bretanny. Lalang ofisyel Mozanbik i Portige. Sa pei i annan en popilasyon anviron 31.4 milyon, en melanz diferan tribi, anviron 98% i sorti dan tribi Bantu, larestan i sorti dan tribi Makonde, Swahili, Yao, Nguni ek Chopi. I osi annan bann Mozanbiken blan oubyen avek lapo kler, bann desandans Portige. En pep avek en kiltir e tradisyon tre ris. Ti avek zot ladans e lanmizik tradisyonnel ki zot ti akey Prezidan Danny Faure letan i ti ariv erport Maputo pour son vizit deta. Prezidan ti ariv lo en vol komersyal South African Airlines ki ti pran Sid Afrik apre ki ti'n kit Sesel abor Air Seychelles. Prezidan Faure ti akonpannyen lo sa vizit par plizyer o zofisye gouvernman ki ti enkli Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman ek Planifikasyon Ekonomik Maurice Loustau-Lalanne, Attorney Zeneral Frank Ali, Sef Deta Mazor SPDF Kolonel Michael Rosette, Komisyoner Lapolis Kishna Labonte, Sekreter Deta pour bann Zafer Prezidansyel Aude Labaleine e O Komiser Sesel Sid Afrik Marie-Antoinette Rose. Delegasyon ofisyel Mozanbiken ki ti akey li letan i ti debarke ti dirize par Minis pour Zafer Etranzer ek Korperasyon Antonio José Pacheco. Prezidan Faure ti ganny sans apresye en pti pe sa performans. En lakey tre salere an son loner. Prezidan Faure i premye Prezidan Sesel pour al Mozanbik lo en vizit deta, tandis ki Mozanbik li, enn son ansyen Prezidan, Samora Machel, ti vin Sesel an 1982. Prezidan Faure ti al Mozanbik lo lenvitasyon Prezidan Mozanbiken Filipe Jacinto Nyusi. I en vizit tre istorik, i premye fwa ki en Prezidan Sesel i fer en vizit deta. E parey ou konnen, bann prezidan parler dan bann diferan forum ki zot ale, ki zot rankontre, e Prezidan Faure in ti rankontre Prezidan Nyusi a plizyer repriz dan bann forum SADC, African Union, e zot in annan sa lanvi pour fer Sesel avek Mozanbik ranforsi bann lyen korperasyon, bann lyen ekonomik sirtou, e se en pe sa bi sa vizit. E zisteman, moman for vizit Prezidan Faure ti letan i ti rankontre son omolog Mozanbiken, Prezidan Nyusi, ki ti akey li kot Pale Prezidansyel Maputo avek loner militer e lim nasyonal le de pei. Le de sef deta ti apre zwenn pour zot diskisyon an prive. E apre, Prezidan Nyusi e son bann minis ti osi rankontre delegasyon Sesel. Le de dirizan ti eksprim zot dezir pour ranforsi lyen ek korperasyon ant zot de pei pour benefis zot pep. Zot ti anonse ki swivan zot diskisyon, le de gouvernman in dakor pour korpere dan plizyer domenn. E la, zot ti siny trwa lakor dan prezans le de dirizan, Tou le trwa lakor ti sinyen lo kote Sesel par Minis Lousteau-Lalanne. Ti annan en lakor pour korperasyon dan servis aeryen ki ti sinyen lo kote Mozanbik par Depite Minis pour Transpor ek Kominikasyon, Manuela Joaquim Rebelo, en lakor dan domenn sekirite ek lord piblik, sinyen lo kote Mozanbik par Minis Zafer Entern, Jaime Basilio Monteiro, e trwazyenm ti en lakor korperasyon zeneral sinyen par son Minis Zafer Etranzer ek Korperasyon, José Pacheco. Anba sa lakor zeneral, le de pei i kapab devlop partenarya dan plizyer domenn. Nou'n siny sa General Cooperation Agreement, i en lagreman ankor klasik ki Minister Zafer Etranzer i take the lead lo la. E sa lagreman i permet nou prezan etabli de komite travay, bann eksper, pour zot regard efektivman dan sa bann domenn ki nou, nou'n swazir. Par egzanp, nou'n swazir tourizm, nou'n swazir lenerzi, nou'n swazir komers, nou'n swazir training osi, sekirite. E se sa bann eksper ki pou rankontre en fwa tou le lannen, e nou a regarde ki mannyer i ale, si fodre rankontre pli souvan, pour konkretiz sa bann laranzman. Lo kote komers, napa gran lesanz ant Mozanbik ek Sesel. Dapre Minis responsab pour komers, aktyelman Sesel i enport serten komodite sorti Mozanbik pour en valer anviron 20 milyon roupi par an, ki anviron 100 milyon metikal lamonnen Mozanbik. E komers i en lot domenn kot i a kapab annan plis korperasyon. Ozordi nou, nou pa eksport nanryen Mozanbik, i normal. Me i pa vedir ki nou pa kapab. Si nou koz tourizm, nou kapab eksport nou tourizm osi. Lo kote Mozanbik, ozordi nou enport keksoz sorti Mozanbik ver Sesel. Ou rapel depi lontan menm nou ti desann ek en pti avyon SMB, nou ti vin rod bann pti prawns pour nou fer grosi dan bann basen kanmaron Coëtivy, apre nou ti vann nou prawns. Me sa i bann keksoz ki nou kapab regarde avek nou proze akwakiltir ki nou pe fer. Nou pe al lanse byento nou polisi akwakiltir, e nou pe rod lenvestisman dan akwakiltir. E zot, zot konnen kisisa sa, zot konn fer sa keksoz, nou kapab regarde kwa ki nou kapab fer. E i annan lezot prodwi ki zot manufacture isi Mozanbik ki kapab enteres nou osi. Nou koz prodiksyon kanmaron arete, kwa ki nou pe enporte sorti Mozanbik aktyelman? Wi, i annan diferan kalite komodite ki nou enporte, plito agrikol, me osi nou annan lenportasyon labyer, par egzanp. Sa nou enporte sorti Mozanbik ozordi Sesel. Donk i annan serten prodwi ki ase enteresan pour nou regarde ki mannyer nou pou devlop li. Me mon krwar lo kote agrikol, i annan bokou potansyel. Akoz i pa tre ser e pour anmenn li Sesel, fodre nou regarde ki mannyer nou pou transport li. Se sa son lakle. Ozordi Air Seychelles i annan en pti avyon, bon, i pou fly toulezour sorti Johannesburg, ou pou dir mwan i pli fasil pran keksoz Sid Afrik anmenn Sesel, olye pran li isi desann avek Sid Afrik anmenn Sesel. Me tousala bann keksoz ki sa komite teknik bezwen regarde. Dan konteks sa lakor zeneral, Prezidan Faure e son delegasyon ti al vizit en stasyon elektrisite Maputo, kot gas natirel i ganny servi pour prodwi elektrisite. Sa ki Prezidan Faure i anvi enplimante isi Sesel, vi ki pli efikas e ekonomik. E deza, demars in konmanse pour Sesel enport gas natirel sorti Mozanbik, kot bann gran rezerv in ganny dekouver an deor lakot dan nor pei. Mozanbik i annan katriyenm pli gran rezerv gas natirel dan lemonn apre Larisi, Iran ek Qatar, e ekspekte vin enn bann pli gran eksportater gas natirel. E sa osi enn bann rezon ki'n anmenn nou isi. Parey ou konnen, Prezidan Larepiblik in lans en proze pour nou annan en stasyon LNG Sesel. Akoz LNG, akoz ozordi sa delwil, heavy fuel oil ki nou pe brile, i nepli akseptab. Akoz i en delwil ki pa bon pour lanvironnman, i sal, i polye, e limaz Sesel nou pa kapab asosye ek sa. E i kout ser, e i kout pli ser. Alor nou pe rod alternativ, e enn ki prezant son lekor. E sirtou akoz Mozanbik in dekouver bann gran, gran rezerv natural gas, e sirtou ankor dan nor son pei ki pli pros ek Sesel, nou santi ki ozordi nou kapab fer sa tranzisyon pour nou osi annan nou power station, me ki servi natural gas, ki pli prop, Annefe, i prop, i pou mwen koute, me nou bezwen etidye li byen, fer bann proze fezabilite pour nou war ki mannyer nou pou fer li, akoz nou napa ase larzan pour nou, si ou le, konstri en power station parey nou'n war bomaten kot nou'n ale, pour 150 milyon dolar, fer en nouvo, apre tenny sennla ki nou annan ozordi Sesel ki nou konnen, e tranzit lo sennla nouvo. Nou pa pou kapab fer sa Sesel. Nou bezwen fer li step by step. E se sa ki nou pe negosye. E li, Mozanbik i pou pare pour export sa natural gas an 2022. E alor, ou bezwen vini fer ou demann, dir li apepre konbyen ou le, met ou non lo en lalis, parey tou pei, siny en kontra pour li fourni ou ek sa prodwi. Alor, nou'n vin boner, akoz nou pa oule demen letan nou pou demande, i dir, be nou'n fini siny tou kontra, prezan napa plas pour ou. E nou osi nou pe met pare pour kapab resevwar sa bann gas. Nou pe al siny en lakor avek IFC, International Finance Corporation, ki sa private arm, kot zot pou vin nou transaction manager. Setadir zot, zot pou ed nou fer sa tranzisyon. Akoz nou napa ase konpetans Sesel pour nou nobou fer sa tranzisyon. Annou dir pran nou 3 an pour fer li. Pandan 3 an, demann elektrisite Sesel pou kontinyen ogmante. Ozordi 72 megawatt, i kapab, annou dir, vin 75 megawatt, 80 megawatt. Be nou bezwen al rod nouvo zenerater. Be ki zenerater nou pou servi? Sa ki bril heavy fuel oil? Nou pa pou kapab, akoz i pou al kout nou ankor 8 milyon dolar pour enn, e si dan 2 an nou bezwen sanze, i pa vo lapenn. Be ou pa kapab osi pa mete, akoz ou pou annan koupir kouran ankor, load shedding, ki nou pa oule Sesel ozordi. So, sa tranzisyon ki nou bezwen manage. E nou pe siny sa kontra byento la avek zot, pour zot ed nou fer sa bann proze fezabilite. Ki vedir an 2022, ler Mozanbik pou pe konmans vann son bann gas natirel lo en baz komersyal, Sesel deswit pou'n pare la pour konmans aste, epi pour vwar nou petet pe konmans alter, fer de sanzman avek nou stasyon prodiksyon elektrisite. Sa tranzisyon i kapab pran ant 3 an a 5 an. So, 2022, i pa tro lwen li. So, pour reponn ou kestyon, kekfwa, i pou pli korek pour mwan dir ki dan 2023, 24, nou pou annan en stasyon LNG Sesel ki pe opere. Tou lendikasyon i montre ki nou pou bezwen fer sa tranzisyon pour rezon limaz Sesel, rezon sanzman klima, rezon kou, akoz biznes Sesel i dir ou ki kou elektrisite i tro lour pour li. So nou bezwen rod fason pour nou bese. So mwan mon santi ki kekfwa an 2023, 2024, nou ava kapab annan nou stasyon LNG fully operational, en kou elektrisite pli ba. En lot vizit lo progranm Prezidan Faure ti kot por Maputo, en lenfrastriktir ki pandan sa dernyen 5 an in kontinyelman devlope e agrandi pour fasilit tranzaksyon komers ki pe kontinyen ogmante e transportasyon par bato. Bann nouvo devlopman e lenfrastriktir, en lendikasyon ki son lekonomi pe refer pti a pti. Son lekonomi ki ti'n ganny ravaze par plizyer lannen lager pour lendepandans e apre sa lager sivil ant bann faksyon lokal, prensipalman Frelimo ek Renamo, ki ti terminen an 1992. Kot sa por komersyal, bann bato kargo i antre sorti. Mozanbik i eksport diferan komodite, kobolt ki servi dan fabrikasyon telefonn mobil par egzanp. An 2011, i ti konmans eksport sarbon e ekspekte vin pli gran eksportater sarbon dan lemonn ler bann proze lenfrastriktir kot bann rezerv sarbon i konplete e permet li kapab eksplwat sa resours o maksimonm. Me pour lemoman, se sekter lagrikiltir ki ankor pilye prensipal son lekonomi. I eksport prensipalman kanmaron, koton, kazou, disik, sitron, kopra, koko, dibwa e en pe dite ek taba. Menm si Mozanbik i baliz avek lanmer lo en kote, son lendistri touris pa devlope e korperasyon dan servis aeryen avek Sesel a kapab ede devlop son lendistri touris e osi ranforsi sa ki pour Sesel. Li en lakord kad ki donn permisyon Air Seychelles e lezot konpannyen, si demen i annan, Mahé, pour vin Mozanbik, e vis versa, son konpannyen nasyonal, LAM, oubyen lezot konpannyen, vin Sesel. So, i permet nou konmans regarde kwa ki nou kapab fer, me letan nou'n siny sa lakor, i donn sa permisyon sa de konpannyen aeryen esanz vol ant nou bann pei. E dan bann diskisyon ki nou'n gannyen, Prezidan Mozanbik in met bokou lanfaz lo link Mozanbik avek kote was, setadir kote Lanmerik. E mwan, mon'n met bokou lanfaz lo link Sesel e Mozanbik avek kote les, setadir marse plito Sinwa. E mwan, mon krwar nou pwen zeografik dan Losean Endyen, i ava permet sa lesanz. Donk, fer parey nou dir, two center holiday, anmenn Ameriken ver Lafrik, enkli Mozanbik, parey ou konnen ozordi i annan sa trafik ki al Sid Afrik, ki al Botswana, i vin Sesel. E donk nou le fer li vin osi Mozanbik, e anmenmtan fer marse Sinwa pa zis vin Sesel, me kontinyen lo Lafrik. E nou, nou baz nou dan en fason byen pour permet sa devlopman sa trafik. I pa pou ariv demen bomaten, me i en keksoz ki nou kapab planifye dan de trwa lannen pour nou akrwat nou marse touristik letan nou kontinyen korpere. Sekirite maritim i en domenn kot Sesel pe met bokou zefor pour asir stabilite dan larezyon fas a bann menas ki kontinyen ogmante. E sa lakor ki le de pei in sinyen dan domenn sekirite e lord piblik a permet zot vwar dan ki fason zot a kapab korpere, sirtou konsernan sekirite maritim. Sa in vini akoz nou toulede gouvernman nou santi ki annan en pe problenm dan sa zone. Akoz Kanal Mozanbik i en zone tre enportan, i annan bokou trafik maritim ki pas ladan, e nou konnen par lepase, i annan trafik drog, i annan lapes ilegal, lapes unregulated, i annan menm piratri, nou konnen ki bann pirat Somalyen in desann ziska isi anba pour fer bann latak. E i pa lwen ek nou rezyon, sirtou pa isi dan Maputo, akoz nou dan sid sa pei, me dan son nor, akoz i tre lwen sa pei, i long, i annan 2700 kilomet coastline. Pli anler, Pemba, Nacala, an montan, i bann landrwa ki enteres nou. E se la fodre nou sanz nou lenformasyon. Ozordi nou napa en sistenm kot nou esanz lenformasyon pour nou fer sir ki sa bann keksoz nou kapab annan lenformasyon davans e prepar nou pour nou entersepte, entervenir pour anpes li arive. Akoz nou toulede nou pa kapab annan enstabilite sekirite dan nou rezyon. Nou Coast Guard, ozordi i annan konpetans, nou annan leksperyans, e nou kapab travay avek zot. Me kan ki nou pou kapab konmans vwar fri sa bann lakor ki le de pei in sinyen? E pour sa lakor lo sekirite avek lord piblik, deza nou annan bann meeting, akoz avek Attorney Zeneral, avek Komisyoner Lapolis, avek Minis Enteryer, Minis Ladefans, pour nou konmans entegre sa bann keksoz ki nou'n sinyen. So, sa pe konmanse. Donk, mon sipoze nou pou kapab war bann fri pli vit. Lakor bilateral aeryen, i kapab pran en pe plis letan. Akoz nou bezwen evalye marse, nou bezwen met dakor, nou bezwen kree sa prodwi two center holiday. Sa ki enteresan, se ki Mozanbik i annan bokou lans, i annan bokou rezerv natirel, i annan park maren, parey nou menm, e nou, nou annan keksoz, akoz nou, nou pli avanse. Nou marketing i bokou pli for ki zot. Nou kapab donn zot sa bann teknik marketing pour zot osi prezant, tay avek zot prodwi pour vin alaoter en pe pli vit. So sa i bann keksoz pratik ki nou kapab fer pour prepar sa arive sa bann avyon. So sa, mon krwar, i ava pran en pe plis letan. Lo kote tourizm, zot in demande ki zot anvoy en pe zot bann travayer pour ganny formasyon dan tourizm Sesel. dan lotelri, dan restorasyon, etsetera. Akoz zot santi ki nou annan en pe plis lekspertiz ladan. E nou, nou pare pour fer sa. Me parey ou konnen, nou pou osi bezwen pas lo dezyenm faz sa proze lekol otelyer Sesel. Ou war? E sa i enportan pour nou fer, akoz nou konmans war i annan enn de marse rezyonal ki le servi nou fasilite. Presidente da República de Moçambique nesta sala. Prezidan Mozanbiken ti osi akeyir Prezidan Faure kot son rezidans ofisyel pour en dinen spesyal an son loner, en dinen kot lezot manm delegasyon Sesel ti osi ganny envite, e parmi bann envite Mozanbiken ti ansyen Prezidan Joaquim Chissano. Le de prezidan ti propoz en toast pour prosperite zot pep e sa renouvelman dan relasyon ant le de pei pour anmenn li lo en lot nivo. Pour rapel ou ki Sesel e Mozanbik ti etabli relasyon diplomatik an 1983. During these 36 years, we have worked alongside each other as solid partners, speaking with one voice on issues that not only matter to us as African brothers and sisters, but of great concerns to the global community. History will recall how both our countries together fought for self-determination. We also recall the memorable visit of the late President Samora Machel from the 17th to the 19th of April 1982 to Seychelles. This was 37 years ago. Prezidan Faure ti osi remersye son omolog pour sa lakey salere ki li e son delegasyon in gannyen. Avek sa pep avek ki Sesel i osi partaz en lyen istorik e kiltirel. Dapre listwar, bokou bann lesklav Afriken ki ti ganny anmennen Sesel ti sorti Mozanbik dan tribi Makonde, ki vedir bokou Seselwa i desandans tribi Makonde Mozanbik. In the faces, the warmth, the joie de vivre, and the beauty of the people of this majestic land. We see our own people, our own beauty, and importantly, our own welcoming nature. It is therefore quite understandable as to why we do not feel like outsiders in Mozambique, but rather as long-lost cousins finally rejoicing in the house of our motherland, reminiscing of the courage and resilient spirit of our shared ancestors. Prezidan Faure in osi felisit Mozanbik pour son sipor dan zefor ki Sesel pe dirize pour devlop lekonomi ble dan en fason soutenab. Mozanbik ti organiz en konferans enternasyonal 2 zour lo sa size le 23 e 24 Me pour promouvwar sa linisyativ, sirtou parmi bann pei Lafrik ki baliz avek lanmer. Konferans kot Prezidan Faure ti envite doner. Este gesto que se junta ao Prezidan Mozanbiken ki ti koz atraver enterpret, vi ki koz Portige, ti felisit Sesel pour bann progre remarkab ki in fer dan son devlopman e son linisyativ lekonomi ble ki'n lanse. E Prezidan Nyusi ti dir ki sa bann lakor korperasyon ki le de pei in sinyen i mark en nouvo letap dan zot relasyon e ki a benefisye le de pep. Prezidan Nyusi in osi profite pour remersye Prezidan Faure e lepep Seselwa pour bann bon swe e sipor eksprimen pandan letan ki son pei ti ganny ravaze par de siklonn pli boner sa lannen, siklonn Ida e Kenneth ki ti frap rezyon santral e nor Mozanbik e okazyonn lanmor plis ki 200 dimoun e en kantite dega. This gesture would, together with that of the Mozambicans and international community, moves us highly because once again it does teach us that in hard times such as this, it is not important to have a lot or be greater to share. Thank you, people of Seychelles. Thank you, my brother, President of Seychelles. Le de sef deta in renouvle zot langazman pour travay lo en nivo bilateral e lo bann platform miltilateral ki le de pei i form parti, parey SADC, Linyon Afriken, Indian Ocean Rim ek Nasyon Zini, pour siport bann norm e prensip enternasyonal ki zot dir i ede pour anmenn stabilite ki favorab pour devlopman. Sa dinen ti osi lokazyon pour bann manm delegasyon Sesel enterakte avek bann zofisye ki dan zot domenn spesifik lo size sa bann lakor ki le de pei in sinyen e fason ki zot pou kolabore pour realiz zot. Dan kad son vizit deta, Prezidan Faure ti osi al rann en vizit kourtwazi Speaker Lasanble Nasyonal, Veronica Macamo Ndlovu. Dan Lasanble Mozanbik, i annan reprezantan plizyer parti politik. Lasanble Nasyonal Sesel e Lasanble Nasyonal Mozanbik in deza siny en lakor pour zot kolabore avek kanmarad pour partaz leksperyans, bann meyer pratik travay Lasanble e pour ranforsi zot kapasite. Lot landrwa ki ti vizite ti Mize Lapes Tradisyonnel, pa lwen avek Por Maputo. La an egzibit i bann materyo ki ti servi pour lapes pandan plizyer syek. Sa mize i ede sovgard leritaz kiltirel sa pep. En lot mize ki i ti al vizite i enn kot bann diferan zannimo ki viv larg dan lanatir e ki'n ganny anbonmen i an egzibit, sa ki permet bann viziter ki pa kapab al vizit zot dan bann rezerv kapab omwen vwar zot la. Gouvernman Mozanbiken pa ti pou les Prezidan Faure kit zot pei san al vizit Memorial Hero Square Maputo, sa ki'n vin konman en tradisyon sak fwa ki en sef deta i al lo en vizit deta dan sa pei. Sa landrwa i en moniman nasyonal an memwar bann gerye ki ti mor dan lager pour lendepandans Mozanbik avek Portigal. La, Prezidan Faure ti depoz en kouronn fler pour rann zot omaz. E apre, i ti ganny dirize ansanm avek lezot manm son delegasyon dan kavo, kot lekor sa bann gerye konsidere bann ero in ganny mete e kot en flanbo i reste alimen. Parmi sa bann ero i Eduardo Chivamba Mondlane, fondater Frelimo, ki ti regroup bann diferan group gerila ki ti kont kolonizasyon e konmans lalit pour lendepandans. En lot personnaz kle dan sa lalit ti ansyen Prezidan Samora Machel, ki ti mor letan avyon ki ti ladan sorti some bann dirizan Afriken Lazanbi an 1986 ti kraze dan montanny Lebombo, Sidafrik, ansanm avek 33 lezot dimoun, sa ki bokou i krwar ti en lasasina. I ti premye Prezidan Mozanbik letan i ti ganny son lendepandans le 25 Zen 1975. E egzibit an deor kavo kot sa moniman i bann souvenir sa lager sanglan pour lendepandans ki'n ale pour 10 an e ki ti kout lavi plizyer mil dimoun. An liny deor, obor larantre sa moniman, bann latroup mizisyen e danser tradisyonnel ti la ankor pour donn Prezidan Faure e son delegasyon sa bon lakey Mozanbiken. Se la ki News Extra i terminen. Ou ti pe swiv vizit deta ki Prezidan Faure ti al fer Mozanbik le 19 ziska le 22 Me. Mersi pour latansyon e bonswar.